kkreɣ, non? Ṣbaḥ lxir fell-awen, merḥba yes-wen. Alors, c'est pas toujours facile de parler devant des sommités de la taille du docteur Saïd Saadi, neɣ de maître Ali Yahya Abdennour, neɣ de monsieur Abdelmajid Azir. C'est pas facile, je sais que c'est pas facile, c'est un exercice périlleux. Mais s yisem n Wagarsafen, le comité ama d irgazen ama d tilawin, ad s-nini i yinebgawen-nneɣ merḥba yes-wen. Cerfen-aɣ aṭas, aṭas imi d-ruḥen ar dagi, ar ɣur-neɣ. Acuɣer i d-ttruḥun ar dagi, ar ɣur-neɣ? D aqeɛɛed-agi tqeɛɛed taddart. D aggaḍ-agi tewweḍ taddart i ɣ-d-ittawin lɣaci ar dagini. Ncallah, Agarsafen ad ilin c'est un exemple i tuddar n Leqbayel merra. Ncallah. Alors, je vais utiliser, le docteur Saadi, certainement, il va me permettre d'utiliser une expression qu'il a toujours lui-même utilisée. Agarsafen, c'est un village qui n'a jamais raté son rendez-vous avec l'histoire. Depuis la nuit des temps. Et nous ne sommes pas disposés à le faire. Ur nestufa ara kra n kul tikkelt ara nesɛu lweɛd akked ttarix, nekkni ad ɣ-d-yaf newjed. Wagi d lɛahd i nefka i 99-agi yemmuten dagini, ama d wid yemmuten anda nniḍen, 1 500 000 n ccuhada i yemmuten ɣef tmurt-agini. C'est un serment qu'on leur a fait d'être toujours au rendez-vous avec l'histoire. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen parce que inebgiwen-nneɣ llant lecɣal i ten-yettrajun. Ad fkeɣ awal i Docteur Saɛdi, nebɣa ad nehder aṭas, meɛna ad tt-neǧǧ i wass nniḍen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nekk asmi d-kecmeɣ, azul fell-awen di tazwara. Tis snat, asmi d-kecmeɣ tikkelt tamenzut taddart-agi-nwen, gar wayen iɛeddan fell-i d wayen i ssarameɣ, wellah ar am akken zemreɣ ad d-iniɣ yella win yeswan kra n zerriɛa akkenni yettawi yal aqbayli deg wul-is. Imi yuɣal akken syagi, meslayeɣ-as i Dda Ɛebdennur, nniɣ-as ayen ẓriɣ dagi. Nniɣ-as hata wacu ẓriɣ, hata wacu ẓriɣ, anida, nniɣ-as d tamurt n Leqbayel. Nniɣ-as wellah, c'est un village suisse. Acu? C'est un village suisse qui a des racines kabyles, aẓar-nni n Leqbayel mazal-it deg-s. Hedreɣ-as, ur zegdeɣ, ur s-rniɣ. Yenna-yak wellah ar d ayi-tawiḍ ar dinna, ama teqqim ddunit yiwwas, nekk ad t-awiɣ awal-ik. Tanemmirt. Azul fell-awen. Ferḥeɣ imi lliɣ gar-awen. Nniɣ-as, nekk meqqreɣ di leɛmer, nniɣ-as qbel ad ruḥeɣ, bɣiɣ ad ken-ẓreɣ, ad ruḥeɣ ad ẓreɣ taddart-agi-nwen. Ur ttruḥuḍ ara, aql-ak d isli keččini. Amek i tzuḥḥum, amek i txedmem, xaṭer nekkini kkreɣ di tmurt, asmi meẓẓiyeɣ, i taddart Taqallat Yeḥya i s-qqaren. Nekker-d akkagini i taddart, taddart i ixeddmen. Ur nettkil ɣef yiwen. Ddewla Iṛumyen ur ttkil ara deg-sen, nekkni lqayed yellan din yettqellib kan acu ara yeččar aɛebbuḍ-is, mačči ixeddem ɣef lɣaci. Nettkel fell-aneɣ. Ferḥeɣ imi ass-agi tjemɛem, tedduklem, ferḥeɣ aṭas. Acu bɣiɣ, ilaq ad truḥem medden ad ẓren acu i txedmem dagini, u kunwi ad truḥem ad tinim i medden bac tamurt n Leqbayel ad Bɣiɣ ad d-iniɣ sin wawalen, xaṭer s lazka ass lḥedd 1er novembre, 1er novembre-agi meqqer, tamurt-agi-nneɣ tefka-t bezzaf. Lukan ad tḥesbem tamurt-agi amek i tefka, mačči anda nniḍen. Ass amezwaru, xaṭer tuddar dduklent, ass amezwaru, 1er novembre, tuddar akk jemɛent, mačči yiwen kan, ad s-tiniḍ yiwen yeǧǧa-d le militant bac neɣ yessen yiwen ad itbeɛ, tuddar akk tebɛent, tuddar anda nniḍen, yiwen kan i d-idduklen. Ma tafem tamurt-agi acu i tefka ɣef Lezzayer, ama d irgazen, ama d les colonels, ama d idrimen, agad yellan di Fransa, agad yellan dagi, xedmen akk, ɛeddan ɣef xemsa n lwilaya. Ilaq ttarix, ass-a, azekka, ad t-yini, mazal ad t-yini, mazal ad t-id-teǧǧem kunwi i warraw-nwen. Aql-aɣ di tmurt-agi, lḥala-agi i nɛac ass-agi-nni tuɛer ciṭuḥ. Mada bikum Maca ur d-iniɣ tedduklem, tedduklem sennig medden akk. Ferḥeɣ aṭas, mačči d ferḥeɣ. Xaṭer leɛmer i teẓriḍ, nekker-d akk i tuddart, nleḥḥu ɣer tuddar, ma yili lmacakel gar-asen, neɣ amek ara frun, neɣ mi ara ad tezweǧ tmeṭṭut, ad nruḥ i tmeɣriwin, neɣ mi ara yemmet yiwen, twalam tuddar akk. Nettemlal di leswaq, nettemlal di leswaq, kul yiwen ad d-yawi acu yexdem i taddart-is, i tmurt-is. Leɛmer ẓriɣ ayen akka ɛeǧbeɣ, nniɣ-as i Saɛid, nniɣ-as mada bik ay tawiḍ ad ẓreɣ axxam-agi. Merḥba yes-wen. Ad wen-d-iniɣ, ilaq ad teǧǧem-d lmital. Ilaq ad t-ẓren akk medden, ilaq ad t-issinen. Xaṭer aṭas n tuddar mazal ur ẓrin ara, mazal ur dduklen ara, xaṭer teẓram lejdud-nneɣ ǧǧan-aɣ-d ayen yelhan, ǧǧan-aɣ-d ayen mačči ur yelhan ara, ilaq ad t-nekkes. Nekkni lejdud-nneɣ acu i ɣ-d-ǧǧan, ur ḥmileɣ gma, ur ḥmileɣ ula d. Kenwi tekksem akk wigini. Acu i teqqarem tura? Ḥemmleɣ gma, kerheɣ unat-iw. Wasmi d-nekker nekkni, acu ferḥeɣ aṭas, xaṭer nruḥ ɣer tuddar, acḥal n tuddar, ulac ur ufiɣ ara tulawin, les photos meḥsub d imjuhad. Tulawin ǧuhdent am yergazen. Xaṭer irgazen berra, les maquis, tulawin nutni i ixedmen kullec deg uxxam. Ferḥeɣ imi d-ufiɣ tulawin dagini aṭas, wala ar ferḥeɣ aṭas, mačči d ayen ur d-iniɣ, xaṭer anda nniḍen, i Larebɛa At Yiraten, ruḥeɣ ɣer Larebɛa At Yiraten, ar uxxam Ɛebban Remḍan, ur ufiɣ ara tameṭṭut. Deg At Yiraten, ulac tulawin i iruḥen dagi, ulac tulawin i tmurt n Leqbayel i ijuhden. Nekk ad wen-d-ḥkuɣ kan, yeɛni, wasmi meẓẓiyit nekkni, wasmi d-nekker. Tura, tameṭṭut am urgaz, teɣra, teṭṭef axxam, nettat i d-irebban arraw-nneɣ, u nettat i s-yesḥefḍen taqbaylit, u nettat i s-yesḥefḍen tajaddit. Ilaq ara tettum tagi. D tulawin i d-yeǧǧan tajaddit i tmurt, xaṭer irgazen xeddmen berra, ttruḥun xeddmen, tulawin xeddment. Ferḥeɣ imi ufiɣ ass-agi tameṭṭut tcarek deg wayen txeddmem akk am yergazen. Anda nniḍen, ur ẓriɣ ara ma wwḍen ar dagi, ur wwḍen ara. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ kan, 1er novembre-agi-ni, walaɣ imjuhad dagi-ni, 99 n yimjuhad di taddart, di taddart, i 57 d asawen, l'opération Jumelle, en 58 dagi mi texdem. Ilaq, ur ẓriɣ ara amek, ma d-ruḥen medden ɣur-wen, ilaq ad ruḥen, ula d kenwi ilaq ad truḥem ɣur medden bac ad sen-tinim acu ara xedmen. Mačči, ilaq, ma ilaq ad ẓren, win ur neẓri ara acu dagi, acu i ixedmen dagi, acu i txedmem dagi, ur yezmir ara. Yeḥka-yi-d nekkini Saɛid Saɛdi, yenna-yi-d c'est un village suisse. Ma qqimeɣ weḥd-s, iniɣ nekk kkreɣ di tmurt n Leqbayel. Bac ma meẓẓiyeɣ, ur qebbleɣ ara, ilaq ad waliɣ s wallen-iw. Waliɣ s wallen-iw, ferḥeɣ aṭas, u ad ken-cekkreɣ aṭas, ferḥeɣ, acu ara wen-iniɣ, qebleɣ ass-agi imi d-nusa gar-awen, truḥ tellam gar-aneɣ, ferḥeɣ i lliɣ gar-awen. Kemmlet lxedma-nwen, ilaq ad tkemmlem lxedma-nwen, ilaq arraw-nwen, imecṭuḥen-agi d-ikkren akk, ilmeẓyen-agi d wigi, ilmeẓyen-nwen i iteddun ar ddunit, imecṭuḥen-agi d-xedmen, argaz tameṭṭut, ad refden tamurt. Tamurt n Leqbayel tesɛa snat leḥwayeǧ. Tamazirt, lejdud-nneɣ i tt-id-ǧǧan i Yugurṭa akked Masinisa, akked tadukli, la démocratie. Snat-agi dduklent. Ilaq ara tent-neǧǧ, ilaq nekkni ad nefk lmital i Lezzayer kullec, anda nniḍen ur ssinen ara la démocratie, nekkni ad sen-nesseḥfeḍ. Ma lluɣa-agi neɣ tamazirt, mačči ad tbeddem, ẓriɣ ad tbeddem fell-as, ma d akken yewweḍ lweqt, yewweḍ lweqt, xaṭer anda nniḍen, wigi iḥekmen tamurt ur ḥemmlen ara tamazirt-agi, d nekkni ad tt-isbedden d imezwura. Ayen akk i tezmer. dagi di taddart, akk lecɣal-agi, ilaq ad tkemmlem dagi-nni, i la culture-agi i qqaren, xaṭer amek i yellan. Ila s trumit ad wen-t-id-iniɣ. Lluɣa, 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 lluɣa n tmaziɣt, la langue maternelle, ayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, ilaq ad t-id-nerfed. Xaṭer deg uxxam nhedder-itt, berra nhedder-itt, mais ilaq ad tt-nɣer, ilaq ad tt-id-neǧǧ i warraw-nneɣ. Ilaq ddewla ara ixedmen ass-agi, xaṭer nekkni nexdem ɣef ddewla-agi ad tili deg-neɣ. Ma ur texdim ara ddewla-agi, ad nuɣal am lweqt iṛumyen, ad tt-nexdem nekkni weḥd-neɣ. Ad s-nkemmel, acu ara wen-d-iniɣ, l'aliénation linguistique domine l'aliénation culturelle qui domine l'aliénation politique. Ma yeṭṭef-ik yiwen ɣef lluɣa, yeṭṭef-ik i la culture, yeṭṭef-ik i la politique. Tagi-nni ilaq ad tt-teṭṭfem, wa wen-ibarek Rebbi, ad semmeɣ fell-as. Ṣbaḥ lxir akk fell-awen, azul fell-awen. Nekkni taddart-agi-nni n Igersafen, tikkelt tameggarut i d-ɛeddaɣ sagi-nni, c'était au mois de mars 1958. 58. Uqbel taddart-agi, nettruḥu-d asmi teɛmer taddart. Asmi teɛmer taddart, uqbel 57. La fin 56. Nettruḥu-d deg Awzellagen. Xaṭer nekkni din i nella, les sections de secteur, ticki yella ratissage. Yeɛni iban belli yella ratissage dinna deg lǧiha Icellaḍ d Awzellagen, nettruḥu-d, nettrupli-d ɣer dagi. Ar dagi neɣ ar At Ziki. Nettruḥu-d ɣer taddart-agi-nni asmi teɛmer. Nufa-d d irgazen u d lxalat. Yeɛni ssaǧiɛa i llan dagi-nni, imezdaɣ n taddart-agi-nni, ulac-itt anda nniḍen. Yeɛni nettruḥu-d, nettaf-d ayen yeɛni i nebɣa, lmakla, a sidi, la sécurité. Yeɛni nufa-d iman-nneɣ am akken deg uxxam-nneɣ i nella. Asmi teddrem taddart, f annect-agi d'ailleurs, axaṭer nettruḥu-d ɣer dagi-nni, ẓran belli le mouvement u kada, sdermen taddart-agi-nni, ur d-iqqim wara. Walakin mazal nettruḥu-d ɣer deg-s. Nettruḥu-d ɣer dagi-nni, ixxamen, yeɛni, ur ɛemren ara, ferɣen, walakin neggan daxel n yixxamen, nettɣamay dagi-nni yumayen, 3 yyam, umbeɛd nettuɣal. Yeɛni, j'ai gardé un très bon souvenir, yeɛni, de mon passage dagi, deg taddart-agi-nni n Igersafen. Mačči tikkelt, mačči mertayen i d-nruḥ, acḥal tikkal. Yeɛni, bac ad teẓrem belli, yeɛni, nekkni neẓra belli taddart-agi-nni, akk tudrin i d-izzin, Tiǧer, même lǧiha n At Ziki, yeɛni, lɛibad, imezdaɣen-ines, yeɛni, xedmen, yeɛni, s wulawen-nsen. Xedmen s wulawen-nsen, yeɛni, xalat, irgazen, imɣaren, xaṭer la fin 58, début 59, ur d-qqimen ara, irgazen ulac deg tudrin. Ḥaca lxalat i yellan. Ticki ara naweḍ ar taddart, anwi ɣ-d-yettmagaren? Lxalat. Xeddmen-aɣ lmakla, ssirden-aɣ, ttɛassan-t, xeddmen la liaison, yeɛni kullec. Yeɛni voilà. Uma nekk ferḥeɣ mliḥ, mliḥ, imi d-uɣaleɣ ɣer taddart-agi, ça fait acḥal tura, acḥal n ssna ur d-wwiḍeɣ ara. Ferḥeɣ imi ẓriɣ belli mačči d taddart-nni i idermen i yellan. C'est un exemple, hein, yeɛni d lmital i tudrin nniḍen, akken i d-yenna Si Saɛid, c'est la petite Suisse. Mačči la petite Suisse, la grande Suisse, axaṭer la Suisse, ulac ɣur-s, ulac ayen i yellan akkagini, ulac ssaǧaɛa n lɛibad, ulac timdukli, tadukli i yellan gar imezdaɣ n taddart. Yeɛni, vraiment, akkagi nettmenni ad tili Lezzayer, ad tili Lezzayer kamel. F annect-agi nennuɣ, f annect-agi nessufeɣ Fransa, bac akken ad nili, yeɛni, neddukel, ad nili, yeɛni, un environnement qui fait plaisir, qui fait plaisir non seulement à nous qui venons, mais kunwi beddat tzedɣem, yeɛni, deg lǧennet i tella.